pierdzielę, co za rzeź. Co on robi? Co to było? Charles, you and William serve as vanguard. Już się No przebrali. man reach us. What about me? You and John will follow from a distance and keep watch over us. I'll signal you when I have need of your services. Ja już wiem. We're here to help you, along with those held inside Southgate Już Fort. wiem. Free me. Not until we're Może inside the coś gate. więcej. Can't chance an inspection of the gate going wrong. Marcin, you say. ty świnio. You have my word. Jaki podryw? Do you know anything of Silas' operation? How many men we might expect? The nature of their defenses? Ja się już nie mogę doczekać te It polowania. must be Kur... rather important to him if you were given your own Yeah. escort. I mamy mięsko, znaczy skórę czy coś tam. Sir, Nie mogę się doczekać. we've enemies ahead. Shall I engage them? No. Let Jonathan and Thomas take care of it. As you wish. I wish you'd trust me. Jep! Though I suppose it's only natural for you to be wary. Nikt nic nie So widział. be it. Ty bestio. Mućki! Konie! I inne chuje. Kura? Nie, ja nie chcę. Jestem niewinny. Nie mam waszych pieniędzy. Engage the enemy! Jak mu się wbił, nie, to już. Co ona planuje? Ona chce się rozwiązać. Chyba. Goddamn dogs. Let no man reach us! Jezu, nie psa! Ty świnio! Z młotka psa ubił, nie. O kurde! Tam ich jeszcze jest trochę więcej. On your guard, men. Szybciej! Jaki clothesline. Only say the word and I'll cut them down. Jakby co, to taka akcja z wrestlingu. Engage the enemy! Za zakon! Jep, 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 jep! Kocham takie gry. Jedziesz sobie, nic nie robisz, tylko przyciskasz. All clear! Dobra. Co teraz? Co, wypuszczacie ich? Kurde, kolejni. Za zakon. Linijce. A, już może teraz wreszcie będziemy sami walczyć. Słyszałem halt. Evening, gentlemen. State your business. Delivery for Silas. Go on. Ale robią wała. See? I'm freeing you just as I said I would. Now, if you'll allow me to explain. Da! Let her go. But she'll give us away. No, she won't. What's the plan? Free the captives and avoid detection. What of Silas? He dies. To umiera. Know when you're ready to strike. Skąd mam atakować? Cii. Tego nikt nie widział. Greetings. How fares the watch? Who are you? Thomas Smith, newly recruited. Arrived from London just last week, in fact. O, chciałeś chodzić z Londonu, Kondonu.
Nie, no im. O, się w krzaczkę. I on może ciul tego nie widzi. No, you don't need to. Just do Jest. stay out of our way. Nie, on ma gówno zamiast mózgu. I assume it's quiet here most days? No, czekam, no czekam na ciebie. Chodź tylko, Hasiu, chodź. No nie. Zauważył mnie w krzokach. Jestem świnią i złym człowiekiem. Signal when you're ready to O. strike. Aha, atakując za rogu mam znaleźć i zabić generała. Na pewno nie będzie 100% synchronizacji. Zostaw mi świnia. Mogę schować w krzaczkę. Znowu. Cicho, może mnie nie zauważy. Greetings. How fares the watch? Who are you? Chodź tu. Thomas Smith, newly recruited. Chodź tu do krzaczków. Just last week, in fact. You're to patrol with us. Chodź w krzaczka. Said Silas. I assume it's all rather straightforward. Watch the disturbances, ensure order is made. Siema, ja was uwolnię. Bły! Może jakieś dziękuję? Jakieś... Nie, coraz więcej chamów jest w tym. Nikt nic nie widzi. Tam pewnie mnie zauważył, a ja tutaj ratuję sobie ludzi. Jakie świnie. Dobra. Nie widzisz mnie. Rozkazuję ci mnie nie widzieć. Kurde blacha. Oi, fellas. Apologies for me tardiness. Cutter had me working late. You know, Bo nie dydy zauważą mnie. Well, who do you think got me this post? We're like brothers, me and him. Now, what's it Silas want us doing? To rough up the creek? We'll leave them fine. Ludzie święci. Harry Wheels Bo takie głupie. Nie, nie widzisz mnie. Nie! Boże, znowu spieprzyłem sprawę. Nie, jestem świn. Nie jestem głupi i nie umiem w to grać. Signal when you're ready to No i strike. znowu nowa. Tu się wchowam w krzaczki. Tu go nie ma. Tu pobiegnę. Tu się znowu schowam w krzaki. Poczekam. Chodź w krzaka. To ci urwę how fares ptaka. the watch? Who are you? Thomas Smith, Dobra? newly No chodź. arrived from London just last No week. chodź, chodź. Nic ci się nie stanie. So said Silas. Oprócz śmierci! I assume it's all rather straightforward. Nie, jak teraz mi świniu nie podziękujesz, nie? To cię nakopię. Powiedz, dziękuję ci, dobry człowieku. Będę tobie służyć do usranej śmierci. Nie, oczywiście, po co? Po co? Nikt nic nie widzi. No. Ty też pewnie nie podziękujesz. Ludzie święci. Co za naród? Jakim pieprzonym cudem oni mnie zauważają? Oi, fellas. Apologies for me tardiness. Cutter had me working late. You know, Nikt mnie nie widzi, jestem Well, ładny. who do you think got me this post? We're like brothers, me and him. Now, what's it Silas want us doing? We're to rough up the creek. We'll leave
Chodź, no chodź. Chodź do tatusia. Chodź, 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 chodź. Trololololololo. A wiem jak tutaj to zrobię. Nie, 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 nie. Nie do wody. Nie chcę też po lufie chodzić. Chcę normalnie... O. Ja tu poczekam. Albo tak przejdę. O, też tak można. Co jest? Dobra, nie wiem co to było. Jezus Maria. Nagrywa mi to? Aha, dobrze. Ludzie święci. Dobra. Jezus kochany. Chryste Panie. Nie wiem co to było, ale to było straszne. No, na górę. Aj, kurde, nie do wody. Wszystko od nowa pewnie. Spłynąć tam. Nie, dobra, tutaj. Nie ma źle. Idę tutaj i nawet mi się uda zabić pewnie tego. Plumsaj se do wody. Chodź, chodź tu też. Chodź. Kurde, czemu tu nie ma opcji zagwiszcz? Ale tego gnoja mogę kupić. Ale to... Nie, nie, nie. Ja pierdzielę. Jakie emocje, nie? Jeszcze mi się coś... Ten czarny ekran mi się pokazał. Black screen. Nie wiem dlaczego. Nie wiem, przyjdziesz czy nie? Nie, no w dół, w dół. Dobra, nie chcesz mnie widzieć, to nie. Ciebie też nie chcę. Tam jest ktoś jest oprócz... Tam jest tylko jeden żołnierz. I pięknie. No. No daremno czekałem. Mogę od razu podbiec. Okej, co teraz? Aha, teraz co mam zrobić? Takie pytanie. An hour of quiet was all I asked. Instead, I'm awakened not 10 minutes later by this cacophonous madness. I expect an explanation, and it had best be good. How? How did this happen? My precious merchandise set free! It's unacceptable! Rest assured, I'll have the heads of those responsible, but first we clean up this mess! Seal the fort, kill any who try to escape. I don't care if they be one of us or one of them. To approach the gate is to be made a corpse. Am I understood? O ludzie, się wkurzył trochę. I co teraz? Co jest?